مرحبا بكم في Pile et Face. ضيفي اليوم, c'est un humoriste franco-algérien عايش في باريس وين خدم en tant que business developer. Il a aussi fait Paris Dauphine. اليوم يخدم en tant que manager. بدا sa carrière d'humoriste justement في باريس. واليوم عنده علاقة كبيرة مع الجمهور التونسي وحب كبير لتونس اللي عاش فيها على مدة عامين. قاعد يتعرف يتميز ب son propre style و معناتها tout un univers qu'on découvre في ال spectacles نتاعو اللي يحكي فيهم في مواضيع عميقة, des sujets plus légers, يحكي زادة على أصوله وحتى على حياته في باريس. ضيفي, c'est l'humoriste franco-algérien مالك بالخوجة. مالك اهلا وسهلا مرحبا. عايشك بيك. Juste avant de commencer, قلت franco-algérien, شخص algérien كهو مانيش فرنساوي معناتها. D'accord. Tu n'as pas la nationalité. Pas du tout, 100% algérien. Mais on te présente en tant qu'humoriste franco-algérien. ساعات ما عرفتش معناتها, mais sinon je suis 100% algérien. Très bien. واضح. وفما هكا زاد حب كبير لتونس يخليك. Oui, bien sûr. فما appartenance لتونس. انا خير je me considère limite comme algéro-tunisien معناتها. Même si je suis pas du tout tunisien, donc مولود في الجزائر وكبرت في الجزائر. Mais enfin, on parlera pendant l'interview, mais عندي علاقة كبيرة مع تونس donc. Alors justement, باش نرجعوا بالبدايات, on va commencer direct avec ça. Donc في عمر 18 عام انت انتقلت لباريس باش تكمل قرايتك. احكي لي شويه على le cursus universitaire قبل ما نوصلوا للغرام ب stand-up وكل. باهي, donc انا قريت lycée français à Alger. Donc la suite logique, c'est تطلع فرنسا باش تكمل قرايتك. Donc c'est ce que j'ai fait. الحق نتاع ربي, ma première expérience في فرنسا ما كانتش باهيه برشا. الغربة كانت صعيبة على الاخر و c'était un peu difficile, donc mes deux premières années à Paris Dauphine برا كانوا صعاب, ce qui fait que جيت قريت في تونس, عملت ma licence معناتها L2 L3 à Dauphine Tunis, donc في العمران. باش انا j'ai la famille في تونس, عندي خالتي donc دزيريه معرسه بواحد تونسي, تسمير نسلم عليها parce que bon, je dors chez elle gratuit, c'est pour ça. Et non, plus sérieusement, donc j'ai vécu 2 ans في تونس et c'était 2 années تاع جيت باش نقرا فيهم et c'était 2 années magnifiques. معناتها تعرفت على برشا عباد, j'ai fait beaucoup de rencontres. صحابي, donc c'était 2 années qui m'ont beaucoup enrichi و ils ont renforcé ce lien que j'avais مع تونس, خاطر انا ملي صغير نجي نصيف في تونس كيما برشا الجزائريه, j'ai envie de dire, mais معناتها كنت نجي في الصيف كهو. وكي عشت في تونس, كي قريت في تونس غادي, معناتها اكتشفت معناتها العيشه في تونس و c'est de là qu'a commencé, je pense, mon amour pour la Tunisie et qui ne m'a jamais quitté, parce que كي رجعت من بعد لفرنسا الاكثر نتاع صحابي توانسه و c'est ce qui fait que تشوفني معناتها نحكي تونسي بالكدا. Donc بعد ما قريت في تونس les 2 années هذوما؟ رجعت باريس, Paris Dauphine, pour ال master 1, master 2, ومن بعد بديت نخدم و en parallèle اكتشفت justement ma passion pour la scène وال stand-up. هو ce qu'il faut savoir, c'est que le stand-up كي تبداه معناتها هو il y a deux trajectoires, عندك deux types d'humoristes, on va dire. عندك les humoristes qui commencent par tout ce qui est réseaux sociaux, youtubeur, instagrammeur, تلقاه يجيك من entre guillemets الفوق, معناتها déjà عنده des centaines de milliers d'abonnés, il commence par faire de grosses salles. Ça, c'est un schéma qui n'est pas le اما زاد اللي فيه une prise de risque. Bien sûr, bien sûr. مش كيف ما انت derrière ton écran finalement والعباد يكتشفوك. كيما c'est très bien. انا الحق نتاع ربي معناتها c'est pas mon point fort, معناتها نحط تليفون نحكي حكايه. انا حاجتي بال contact تاع ال public, معناتها j'ai besoin de ça. Donc le stand-up, tu le commences sur le terrain, تمشي معناتها dans des comedy clubs صغار. Ça, les gens, peut-être qu'ils le savent pas, mais le stand-up, c'est pas تبدا طول des salles كبار ou non, tu joues dans des comedy clubs devant 10, 15 personnes, tester 5 minutes de blague و tu testes نكتة بعد نكتة, blague après blague, اللي تضحك tu la gardes, اللي ماسطة تنحيها, et c'est comme ça que tu construis un spectacle. Donc moi, c'est comme ça que j'ai commencé. اما انا حبيت نعرف justement الغرام, le don, la passion هذايا كيفاش بديت, كيفاش عرفت اللي فما هكا الحاجه هذيك que tu voulais justement faire évoluer والغرام هذايا وبديت tu t'es lancé dans l'aventure؟ هو pour être honnête, انا في ال lycée ما عمري ما كنت كي style عملت ضامر وبحبوح وتاع, كنت قرايه حشم وكل. C'est plus tard que je me suis révélé, c'est في ال fac à Paris, وقت عملنا public talk و j'étais à l'aise, نحب نحكي قدام العباد. ومره عملنا exposé معناتها présentation حكايه فارغه في ال fac و je disais des blagues, معناتها je déconnais في البلاد, ونرى l'amphi يضحك, معناتها نقول معناتها حاجه, une blague, je vois 200 personnes rigoler, ملا فاز طاير على في deuxième, une troisième, quatrième. ومن بعد تغرمت, j'ai découvert le stand-up, je me suis inscrit à des concours à Belize que j'ai gagné. ومن بعد j'ai voulu accéder à des scènes où c'est très dur d'avoir accès à des. En fait, باش tu évolues, باش tu t'améliores, il faut jouer dans des comedy clubs. و avoir accès à ces comedy clubs, c'est très très dur. Donc, شعملت؟ مادام صعيب على الاخر باش يعطيوني فرصتي dans des comedy clubs, je vais créer mes propres comedy clubs. Et c'est comme ça que j'ai commencé à Paris, en parallèle de mon boulot, à créer des propres soirées stand-up. Et comme كي تبدا ما عندكش ساعه ونص spectacle, عندك درج درجين, حاجتك d'autres humoristes يعملوا درجين معاك باش تعمل une soirée stand-up, et c'est comme ça que je me suis lancé dans l'événementiel où j'invitais des humoristes و Alors قبل ما نوصلوا لهذا الكل, باش نرجع justement. Peut-être تتويجات اللي كانوا مهمين برشا واللي عطاوك يمكن ثقه واللي خليوك tu avances dans ta carrière، وابرزهم نجم نقولوا le prix du jury coup de cœur 2021 تاع l'Institut du monde arabe. قداش مهم quand même le prix هذا؟ C'est assez prestigieux. Ah, bien sûr. En fait, ça, c'était en 2021. 21, donc c'était من بعد le Covid. J'avais arrêté quasiment pendant 8 mois, 9 mois le stand-up. Donc oui, c'était très important pour moi خاطر كي ما تلعبش pendant quasiment عام, tu perds un peu confiance معناتها, tu perds l'habitude de la scène. Donc عملت le festival du rire de l'Institut du monde arabe, donc ربحت le prix du jury, ça m'a boosté. D'ailleurs, quelques semaines, quelques mois après, j'ai lancé mon spectacle. Donc c'était très important pour moi. حكيت مالك اللي انت tu as créé un comedy club وفسرت comment ça se passe وقلت tu invites d'autres humoristes وغيره. معناتها في بداياتك peut-être معناتها un autre artiste يخمم في sa carrière، يركز اكثر في اللي يكتب فيه وغيره، انت خممت في انك justement tu donnes de la place وتعطي فرصه ل d'autres humoristes كيفك qui débutent. Ah, c'est vrai, الحق نتاع ربي, il y a ça. Après, il n'y a pas que ça. Il y a aussi parce que quand tu commences, ما عندكش ساعة spectacle. Donc حاجتك d'autres humoristes يلعبوا معاك. Mais bien sûr, et c'est vrai que كي بديت معناتها j'ai lancé des comedy clubs aussi باش نلانسي عباد معايا. En fait, ce qui est bien في les comedy clubs, c'est que tu programmes عباد مش معروفين اللي تلانساو et qui partagent la scène avec d'autres humoristes معروفين. انا مثلا في les comedy clubs que j'ai lancés, j'ai partagé la scène avec des humoristes connus, style Haroun, Redouane Bougheraba, des gens très connus. فرد soirée تلقى عبد qui débute عنده جمعتين. Et c'est ce qui fait un peu la magie de la soirée. ترى عبد يتلانسا هكا خايف مكبوس وكل، وترى des humoristes beaucoup plus connus qui viennent tester des blagues et qui jouent dans des grosses salles. Donc c'est ça la magie du truc, voilà. في البدايات شنو هي الصعوبات اللي تنجم تلقاها؟ Est-ce que فما زاد des moments de doute ساعات؟ Bien sûr. هو en fait الصعوبات, c'est quoi? هو en fait la scène، باش نقول لك ضمار، c'est très dur خاطر en fait العباد ما ترحمش لهم من الاخر. معناتها tu vois, quand tu fais de la musique, تغني، DJ ولا حاجة, c'est bien, mais le jugement du public, il vient après. كي تعمل spectacle d'humour, راك باش تصيب نكتة كل 15 20 secondes. C'est-à-dire que chaque 20 secondes, tu as besoin de la validation du public. و c'est pas non, c'est يضحكوا وما يضحكوش. C'est binaire. وإذا ما يضحكوش, ça bloque peut-être pour la suite. Donc quand ils rigolent pas, il faut aller chercher blague après blague. معناتها هذا ما خطفتش، OK, la prochaine, c'est comme un combat de boxe معناتها. انا تو عندي spectacle qui dure 1h15, 1h20, 1h30. Pendant 1h15, 1h20, chaque 20 secondes نصيب نكته. معناتها il y en a qui تشخ الصاله، معناتها بتصفق، il y en a où ça rigole, il y en a où ça sourit, il y en a, donc c'est très difficile mais en même temps très satisfaisant. معناتها كي تعمل l'exercice هذا يفرح على الاخر. معناتها c'est très violent، الحقيقه صعيب على الاخر parce que tu remets ton ego en jeu معناتها. Donc c'est اما الصعوبات اللي لقيتها يمكن peut-être le fait انك بديت في باريس، هذا يسهل عليك برشا حاجات، peut-être la culture هذايا du stand-up وكل. موجوده. Non, bien sûr، حاجه واضحه. D'ailleurs, il y a quelques humoristes، انا نتبع les stand-uppeurs معناتها في تونس, surtout il y en a pas beaucoup خاطر mais c'est en train de se développer hein, الحقيقه. Mais c'est vrai que quand tu veux faire du stand-up, c'est sûr que tu as plus d'opportunités في une ville كيما باريس مثلا، خاطر عندك برشا des comedy clubs، برشا des scènes, des cafés théâtres, donc في تونس c'est en train de se lancer petit à petit et انا je suis très content de voir des humoristes معناتها توانسه ولا جزائريه ولا مغاربه معناتها made in, qui viennent voilà, des locaux qui se lancent. Donc c'est باش ناخذ رايك justement شويه من بعد في la scène في تونس. باش نرجع les origines و le vécu، معناتها مولود في الجزائر، وين كبرت، علاقتك بتونس، توا تعيش في باريس. تعتبر هذه une richesse، حاجه اللي يمكن خليت فيك بصمه وخليتك justement هذا الكل t'inspire pour tes spectacles؟ Bien sûr، هي حاجه واضحه. انا توا معناتها نقول je surfe entre une triple culture معناتها اللي هي algéro-franco-tunisienne، خاطر même si باش تقول الجزائر وتونس ولا شعب واحد وعرب وكل، باقي y a des spécificités sur lesquelles je joue dans mon spectacle. لكن معناتها donc bien sûr, ça m'enrichit على الاخر معناتها le fait de me nourrir d'une culture tunisienne، وحتى في الضمار نتاعي معناتها j'ai un côté algérien، عندك بلاد تونسيه، donc en même temps francophone, en même temps نلعب بالتونسي، بالجزيري، بال français, je suis un peu sur tout ces trucs là. حكيت برشا انت مالك على علاقتك بتونس، على حبك لتونس. كنت تتصور انه justement باش تكسب زيد قلوب التوانسه؟ البارح mercredi, tu avais un spectacle, tu as affiché complet. الحمد لله. هو depuis que je joue à Tunis cette année, on fait quasiment enfin, que des sold out. Bon, c'est pas encore des salles à 1000 2000 personnes, c'est des salles en moyenne 100 200, mais on est en train de monter le niveau petit à petit. انا الحق نتاع ربي, c'est pour moi très important de jouer في تونس. عليه خاطر en fait انا le stand-up غرامي، c'est ma passion. تونس معناتها انا جزيري معناتها mais c'est aussi mon pays de cœur تونس. معناتها قلت لك je me considère comme algéro-tunisien même si j'ai pas de passeport tunisien. Et donc pour moi, jouer mon spectacle في تونس حاجه مهمه برشا ليا. معناتها حتى في باريس معناتها ال public نتاعي كله عرب, mais برشا توانسه واكثر واحد وقفوا معايا من الاول كي بديت. حتى في بلايص, on le sait pas, mais quand on commence le stand-up تلعب في بلايص مزمره, معناتها des caves de bar à Paris, des trucs. اول واحد معناتها جاوني, c'est des Tunisiens, donc اللي قراو معايا Dauphine Tunis, عرفتهم غادي. Donc je dois beaucoup معناتها aux Tunisiens et c'est important pour moi de jouer en Tunisie, bien sûr. شنو رايك اليوم justement في la scène artistique في تونس؟ Il y a beaucoup de jeunes humoristes, كيما حكيت انت, برشا اللي بداو ب les réseaux sociaux. Il y a des stand-uppers qui commencent à se faire connaître في تونس. تتبع فيهم؟ عندك فكره؟ نتبع. انا فما مثلا, bon, c'est un très bon ami à moi, مهدي بشترزي. Bon, vous le connaissez خاطر خوه il bosse ici. ومهدي يخدم معنا زاد. مهدي معاكم, OK, très bien. Donc مهدي d'ailleurs, sa première scène عملها à Paris معايا dans mon comedy club في Sébastopol. Donc j'aime beaucoup ce qu'il fait, c'est très courageux خاطر de passer des réseaux sociaux à la scène, il faut le faire. Alors, je l'ai vu quand il a démarré, il est très courageux, donc il y a ça. فما Miniways aussi, c'est Imen Lahmar, c'est une bonne amie à moi, عايشة في باريس. Je connais, on parlait de Mehdi Mahjoub aussi, qui m'a fait le plaisir et l'honneur de faire ma première partie. Donc, je suis un peu les humoristes. Après, bien sûr, il y a les humoristes beaucoup plus connus. Bon, je suis un gros fan de Lotfi Abdelli, qui est un très bon ami à moi. فما aussi Karim Gharbi, que j'aime beaucoup ce qu'il fait. Karim Gharbi, en fait, on se connaît pas personnellement, mais je l'ai découvert في l'émission هذيك, ما حوار تونسي, كان عمل des sketchs نتاع 10 minutes قصار. C'est du pur, pur stand-up معناها. Et c'était très, très fort ce qu'il fait. Donc, je suis un gros fan aussi de Karim Gharbi معناها. عطيتني برشا برشا اسامي, ما نحب نعرف شكون peut-être l'humoriste qui t'inspire le plus واللي ترى روحك فيه. انا pour moi, mon préféré, ça reste Mustapha El Atrassi. ما نعرفش كان العباد تعرف, هو معروف معناتها, c'est un génie. C'est le meilleur pour moi de tous. Bon, توا il a arrêté sa carrière خاطر هبل شويه, ضرب في مخه شويه, mais Mustapha El Atrassi, Haroun, Lotfi aussi. Pour moi, Lotfi, ce qu'il fait, c'est très fort. Donc voilà, c'est mes deux, trois humoristes préférés هذوما. اليوم tu fais les scènes parisiennes, France, تونس, Belgique, Luxembourg. Un rêve quand même qui est en train de se réaliser. Bien sûr. C'est plus qu'un rêve. En fait, كي تجي الفكره في مخك تقول نحب نعمل حاجه, je veux faire du stand-up, وتجي تحققها, c'est pas facile. كيما قلت لك, كي تبدا في الضمار العباد ما ترحمش. معناتها quand tu commences, les gens ne savent pas, mais كي تبدا ال stand-up والضمار العباد يقول لك, ils pensent que c'est inné, soit ضامر soit ما. Non, en fait, c'est comme la musculation. انا je connais des humoristes الحقيقه في باريس, مش نعطي اسامي معناتها مش معروفين, ريتهم il y a 2 3 ans ماسطين, un niveau مساطه مش normal, tellement خدم حط في قلبه ويلعب كل يوم في les comedy clubs, au bout de 2 3 ans تلقاه ولا ضامر معناتها. En fait, il y a une progression. C'est un boulot, c'est un vrai métier, ça s'apprend sur le terrain. Donc les débuts n'ont pas toujours été faciles parce que كي تبدا t'es pas aussi drôle que توا. الحمد لله, توا j'ai un spectacle qui est bien construit, bien rodé, qui est efficace, qui marche très bien. وديما نحسن فيه خاطر je suis très perfectionniste وصعيب برشا مع روحي. كي نعمل spectacle تاع ساعه وربع نركز اكثر في les moments وين العباد يضحكوا اقل que les moments وين العباد تصفق وتبكي بالضحك. Ça, c'est mon trait de caractère. Mais oui, c'est une passion et il faut y croire et travailler dur. Voilà. Justement, اليوم شنو les nouveaux défis? Les nouveaux défis, ils sont très simples. أنا توا عندي ma carrière في باريس, كل week-end j'ai mon spectacle. في تونس كما قلت لك الحمد لله توا je travaille avec Bouda Prod, c'est la boîte de production qui Mohamed Boudina, qui produit Lotfi والزيارة et tout. Et d'ailleurs, je leur rends hommage parce que, en fait, ils ont une mentalité, c'est pas le cas de tous les producteurs في تونس, mais مثلا un gars كيما Boudina, il produit aussi bien des produits, كيما c'est une stratégie de portefeuille, des produits superstars كيما لطفي العبدلي, الزيارة, يعبي مهرجانات, des amphithéâtres et tout, comme des produits un peu moins connus, stars montantes, on va dire, comme des gens un peu comme moi. Et je leur dois beaucoup. Et le but avec eux, c'est de remplir des salles de plus en plus grosses. Et أنا mon rêve absolu, c'est très simple. C'est de faire Carthage. C'est mon rêve de gosse. Pour moi, avoir 6000 Tunisiens en face de moi, je fais mon spectacle بالتونسي, c'est un rêve d'enfant. Et scène après scène, mon but, c'est de me rapprocher de ce rêve. كي تشوف les humoristes. انا ما قلتش l'Olympia, ما قلتش Bataclan. تحكي على تونس. Dans l'absolu. En général, ah si, انا عندي un plan في مخي très simple. في فرنسا c'est l'Olympia, في الجزائر c'est Théâtre de Verdure, في تونس Carthage, وزاد mon rêve على الاخر, c'est le Marrakech du rire. C'est mon rêve de gosse, c'est Marrakech du rire, c'est la référence. Et juste pour rajouter حاجه, عندك plusieurs trajectoires في اي حاجه. عندك des trajectoires un peu rapides et tu as des trajectoires qui prennent plus de temps. انا اهم حاجه, c'est pas de voir du jour au lendemain ترشقت, c'est de voir. انا علاش نقول الحمد لله معناتها فرحان؟ خاطر السنه خير برشا ما عملنا. و chaque année je m'améliore, je suis en compétition مع روحي. معناتها chaque année je vois que نعبي des salles de plus en plus grosses, même si مانيش 400 000 abonnés ودرا شنو ونعبي des trucs, mais نعبي اكثر من قبل plus facilement. Là مثلا on a fait Pathé. Pathé, c'est quoi? C'est 250 عبد. Alors c'est pas le pavillon Gamart, c'est pas Carthage, mais il y a même pas 2 ans, je galérais à remplir 50 personnes. Là, je remplis. Tu sens une évolution. Bien sûr, on a fait ça dans 4 jours, donc c'est génial. Je suis très content. شنو هما les sujets اللي تحب تحكي فيهم؟ منين tu puises l'inspiration نتاعك، الحاجات qui te tiennent à cœur واللي vraiment تحب تسلط عليهم الضوء في le spectacle؟ أنا le stand-up, c'est inspiré de sa vie personnelle. En fait, c'est quoi? Le stand-up, c'est très simple. Tu t'inspires de ta vie personnelle باش تضحك عباد اللي ما يعرفوكش. C'est ça القوه نتاع، parce que ضحك صحابك في وسط قاعده يعرفوك الكل, c'est facile, mais faire rire des gens que tu connais pas et qui te connaissent pas avec ton vécu à toi, c'est ça le talent d'artiste. Donc, أنا, j'ai des sujets de société qui ne sont pas exceptionnels, hein, c'est des sujets qui sont traités par beaucoup d'humoristes, mais je les traite à ma manière. Les relations, la vie sentimentale, ma vie de, voilà, quand j'étais célibataire, parce que bon, là, donc j'étais célibataire, je ne suis plus. عندي la religion aussi. Alors la religion, c'est pas la religion, c'est le rapport qu'on peut avoir à la religion. مثلا, c'est là où je prends un peu des risques. خاطر نحكي على مثلا العباد اللي qui sont très croyants, les musulmans croyants, mais qui pratiquent pas forcément parfaitement. Je me moque un peu de ces gens-là dont je fais partie, معناتها اللي عندهم الايمان في قلبهم ومسلمين ويحبوا ربي وكل شيء, mais on n'est pas des musulmans parfaits. ساعات يخرج من الخط. Donc j'ai ça, j'ai le rapport à l'islam, j'ai le rapport à la vie sentimentale, au célibat, à l'argent, au travail. Je raconte les difficultés de la vie que j'ai pu connaître. الجزائر في تونس، التوانسه كيفاش يخمم معناتها. Voilà, c'est un peu un mix de tout ça, voilà. مالك بالخوجة، وقتاش les prochaines dates في تونس؟ Les prochaines dates في تونس، باهي, ça va être quasiment tous les mois à partir de la rentrée. Donc là, j'ai pas de date précise, mais ça sera كل شهر باش نجي لتونس pour faire des salles de plus en plus grosses. Donc là, vraiment, il y a un vrai projet de s'attaquer vraiment au marché tunisien et d'aller chercher de conquérir le public tunisien. كيف ما قلت لك، عندك la trajectoire des réseaux وعندك la trajectoire نتاع sur le terrain. أنا je vais chercher mon public scène après scène et spectacle après spectacle. معناتها c'est une stratégie de séduction sur le terrain, d'aller les chercher. La plupart العباد اللي يدخلوا في spectacle ما يعرفونيش، ils viennent me découvrir. Donc je dois leur prouver que معناتها mon but, c'est يجيني عبد ما يعرفنيش ويخرج من spectacle فرحان. Et ça, c'est ma plus grande réussite, tu vois. Donc à la rentrée, il y aura tout sur mon Instagram, Melik Belkhodja, où j'espère bah, que tu viendras du coup. Encore pour avec plaisir, avec plaisir. Justement, une dernière question. اليوم le parcours هذايا رجعنا عليه en détail في ال portrait هذايا. لاي عبد اللي عنده une passion، غرام، un don, un talent، عمل حاجه، قرا حاجه، يخدم حاجه، واليوم il arrive pas à aller au bout de ses rêves، شنو تقول له؟ Il faut y croire très dur, parce que من الاول العباد ne vont pas croire en toi. العباد très souvent باش يمنوا بيك كي ça y est تلانسا معناتها، mais من الاول ça va être les gens qui vont croire en toi vont être très peu nombreux. Donc il faut croire en soi encore plus fort que prévu. Il faut croire en ses rêves très fort jusqu'à ce que les autres y croient aussi avec nous. C'est juste ça. Et travailler très dur aussi. C'est très cliché, mais c'est la vérité là. Exactement, c'est la persévérance. Merci beaucoup. Merci, merci à toi pour l'invitation. C'est un vrai plaisir. L'humoriste algérien. إن شاء الله français bientôt, c'est pas encore. كان ضيفنا.